hay. Yes. Adivina adivinanza. ¿Quién coño se va para abajo conmigo si el nivel no le alcanza? Adivina adivinanza. El rapper que pierde ya ha perdido toda su esperanza. Sí, sí, porque siempre te lo gano. Voy como el Mnak, lo dejaré colorado. Al fin y al cabo siempre te la clavo, tanto que hasta Japón va a pedirme copyright por lo que hago. Yo me pone la limosna, por eso yo te lo explico. Esto es mi Navidad eterna, ya soy el tío Gilito. Hey. No es la yegua, el caballo se ha ido. Y tu madre es una burra que se casó con su primo. No es Horizonte, en esta instrumental, pero a su cuerpo muerto dentro yo le vertical. La vuelta en el contador se la doy a Chico. Este yonki va al verde para hacerse un purito. Por favor, es endurecido y en el hip hop eres Oliveratom, el tuyo no es benigno. Solo muere a quien pueden olvidarle. Ha conseguido que el Alzheimer pueda contagiarse. Tengo los 5 elementos del jodido hip hop: el break, el graffiti, el saber adaptarme al ritmo. Tengo los elementos que contra ti dirijo: la fuerza del mar, del fuego y del viento contra tus hijos. ¿Dónde están los viernes? Mister Ego son los luernes y después los juernes. El Mister nunca duerme. Vamos por los viernes y te crece en FMS que te crece el viernes 13. Me tienes enfrente, yo construyo las pirámides. No represento los egipcios, pero sí los árabes. Y a la vez me ves tragándote este jarabe. A la pared yo te pongo y te meto en el cabaret. ¿Entiendes, campeón? No me petan. Yo entro sobre el rap con plan Z. Tú mejor busca un plan Z, que yo sí te doy panceta. Los detono a todos y me llaman moro. Me estoy comiendo el planeta. Soy el periodista de los raperos. Su conciencia como las manos de un carbonero. Es que contra el niño pequeño visita más el retiro que un perro madrileño. Haz tú lo que quieras, nega. El Zasko, ella dice que la quiera. Vaya puñal a trapera. Así es como te lo digo, mamen. A mí los puñales me quedan hasta bien. Así que... Por eso llega la sorpresa. Tú eres Cleopatra. Ha llegado el César. Lo siento, estoy en el diván del psicólogo y si doy mi máximo no estás ni a gusto ni cómodo. Es que yo soy un mito. Quien desciende con él, me pregunta el periquito. Hoy desciende uno fijo y os lo finiquito. Y para saber quién es no necesito el gestito. Yo no lo quiero robótico. Coño, la mierda te lo define. Yo soy el pato feo, pero hoy me siento cisne. Así que si quieres ya te gana. Sobrevolando el mundo y eso que soy avellana. Y mira cómo... Y aunque tú seas la niña del ring de este gol, soy del pozo, no vas a salir. Soy Atlas, lo ves a que sí, porque carga la espalda el mundo detrás de mí. La traigo aquí en esta jornada. Escucho los aullidos y la luna llena estaba tapada. Así que esta llena no me puede hacer nada, porque te enfrentas a Simba delante la zarpada. No voy a acabarle, te tumbo. Yo soy un pro en plantearlo profundo. Si quieres soy un tigre de Bengala. Soy un mono por las ramas y me abrazo a tu cabeza como un koala. No soy un mafioso, pero sí que tengo combo. Tú eres un vagabundo que está viajando al rondo. Eres un vagabundo que vaga por el mundo buscando un segundo de gloria y solo se encuentra el combo. ¿Entiendes, loco? ¿Qué va a contarme? Yo si sueno el ritmo ya está claro que le odio. Él en el podio podría ser un microbio. Desciende de FMS, última vez que un microbio. Tú no eres tan hardcore, por eso rapeo. Yo creo que a ti te mareo y te parto. Tú en tu puta vida vas a poder tirar lo cual yo en el acto. Me parece que es un capricornio en el acto. En la Red Bull no llegaste ni a cuartos. ¿Qué pasa? ¿Es que le tienes miedo al Tauro? Los reptilianos manejamos vuestros hilos y hacemos que piensen y puedan dormir tranquilo. Y mientras por detrás y por los hechos sucedidos te movemos 1000 hachís, marihuana y 200 kilos. Así que cierra ya los hocico. Y tú me estás hablando del jodido perdigón. Si a ti te huele en la puta boca alcantarilla, ya mismo le haces un butrón a tu mascarilla. ¿Cómo es? Cállate y cierra ya la boca. Yo soy el cabronazo de este idiota. Yo me voy de la liga, pero no lo pongo en el Twitter para que un niñato me haga carencias afectivas. Esa es la diferencia. La pena es que se retira porque ha visto que ya había un Mnak. ¿Cómo es? Lo sabes, neno. Si quieres, retírate ahora. No te echaremos de menos. Entonces no puedes pillar lo que yo te hago, porque he venido pa' matarte y pa' pegarte un viaje. Así que este toyaco no tiene nada de rodaje. Joder, Urban Roosters, vaya cortometraje. ¿Cómo es? No sé si lo entiendes, te arresto. El estilo más perfecto que suelto. Este me quiere joder, pero no tiene nivel para cazar la calidad que conecto. Ahora se demuestra que de los invitados es el único que no merece el puesto. Todos criticaban a los que venían del ranking, pero los tres MVPs hemos salido del ascenso. ¡Fuera! Entonces tú qué vas a contar, por eso el loop lo voy a sacar. En tu vida vas a poder rapear. Le llaman todos el horóscopo del rap. Tiene que ver a las estrellas para poder hablar. Más. Punto de comparación, míralo cabrón. Yo pillo el balón como Isco Alarcón, pero en la temporada anterior. ¡Oh no! El panorama es una constelación, pero la de la osa, porque os tira del carro un menor. Sí, pero siempre loco poco. Con razón te voy a dejar el corazón roco. Y tú eres el andén y 3/4, loco. Porque te traspasamos y confiamos en nosotros. ¡Yes! No se puede comer más de lo que traigo, no sabe controlar lo que arraigo. Mira cómo sale con el estilo más lento, pero mi talento se vuelve psycho. Voy a romper a los rappers como quieras, también voy a hacer que se caigan sus labios. Este idioma no lo puede tener nadie, porque solamente yo lo traigo. Eres el peor del campeonato, pero no me relajo, loco, voy a ir a saco. Me la suda tu contrato, abuso de los tontos, me siento el Grinch en un orfanato. ¿Cómo es? Abuso de que no tiene, y mira, no toques los cojones al rey de la liga. Me pones cara chula y te motivas. Papá Noel, no entres dentro de chimeneas encendidas. ¡Cambio! Oye, soy el best player, yes. Voy a enseñarte vuestras leyes. Maldito niño pequeño, voy a volver a hacer que sueñes. ¿Sabes por qué? Porque estás delante de los reyes. Llaman a Batman porque es lo más parecido al karma. Por eso te voy a matar con ganas. ¿Veis los meteoritos que entran por la ventana? Es Mnak escupiendo pipas de sabor Tijuana. ¿Cómo? Loco, ¿dónde vas? ¡Ay, mi madre! Te voy a pulir el mic y te voy a atravesar. Aquí no hay debate, hijo de perra. En el combate doy la guerra. Esto es un cráter hasta el núcleo de la Tierra. Yo me escribo todo, me lo escribo todo el rato. Tú no lo haces, pedazo toyaco. La de la alfombra era improvisada paria. Si fingiste la caída como Morata en el área. Si lo hace bien un pibe, eso ya es porque se las escribe. Si lo hace mal es porque ha llegado su fin. Por culpa de tu flauta hay ratas en Hamelín. Así que deja de decir sandeces, deja de hablar de todos, deja de hablar de cada uno de nosotros, niñato. Y menos con los youtubers, que eres un tiparraco. ¿Cómo es? Eso es lo que pasa. Bueno, por lo menos él tiene 100 casas. A mí no me engañas, tío. Tienes menos propiedades que un Actimel vacío. Ten cuidado, llámese tu cancionero, neno. Yo siempre demuestro que ofrezco todo el fuego. ¿Te atañes? ¿Por qué? Porque voy todo ciego. Aquel que va ciego dice, Blon, no ve, no, no ve, no. Quejándose siempre al jurado. He perdido, me habéis tongado. Si has perdido es porque eres malo, así que cállate la puta boca y no me seas pesado. Me lo dejas o eres tonto y te crees mágico. No me lo das, eres tramposo y lo haces rápido. ¡Hostia, suelta el Oscar rápido, que estamos en COVID y RC está lleno de parásitos! Acción nuclear, cállate la ronda. La cucaracha sobrevive dentro de un microondas. Se te apagó el tren, se te fue la luz, se mueve por electricidad y yo nací el Ectabuzz. ¡Oh, yes! Entonces fuera, que me vas a contar. Le voy a ganar y con una respuesta estefeca. Eras los Reyes Magos, eso se respeta. Vienes al niño y te llena de leche y galletas. ¿Vas a decirle eso en la face? Yo tengo el estilo que todos queréis, pero que ninguno reconocéis. Naciste en un día 6 y eres un diablo. Yo ni hablo del día que nací, porque si no hago que todos os caguéis. ¿Cómo es? Yo nací un día 8 invertido. Un tocho, el flow que derrocho y que te he metido. Tu chocho, así es como yo te el partido. Un pocho, un poche y fin del partido. ¡Díselo! Llevo la UEFA y la Eurocopa y tú tienes lefa en tu boca. ¿Cómo? Y te quejas porque es demasiado poca. Pues córrete, que ahora a tu vieja le toca. ¿Cómo es? Así que cállate y en mí ya me las sudas. No me pongas así esa puta cara dura. Hablas de mi madre y su chocho, la tía tiene dudas. Juega como las damas, la conocen aperturas. Así que mejor calla, hijo de puta, man. Porque sabes que yo te apago la luz. De los Gutan Clan dices que eres tú. Quería ser yo Wibada, si ahora eres yo Wibadum. ¡Oh, no! No se puede romperme el bat, yo voy despacio mientras puedo hasta moldearle los amperios. Esos satélites vigilan lo que traigo. No caigo en esa cuerda, voy a hablar con el silencio. Voy a llamar mono, hermano, por eso he venido violento. Este no es Galgacir de dobles sentidos, me cago en tus muertos. Te voy a hacer llorar de aquí al próximo evento. Tanto que te inventarás que tienes teatro para no vernos. Entonces tú te debes callar, yo no lo entiendo. ¿Cómo tú dices que tienes talento y te la celebras todo el tiempo? Es que recé que hagas eso, yo no lo entiendo. Eres el que más celebra y el que menos motivos tiene para poder hacerlo.